Kwezi madhwamana, ma journaliste, weze média zontsi pia, mahudhuria pvanu. Comme kawaida, yoranji umparani, mwendje wamonesa na zifikira zawo. Haina suala ikao nge pepea harumwa entsi. Parti Orange ikao ngamdjuwao, inu parti ikao ikantsi yeze bavu zontsi, wahundrao ze information. Parti Orange ngi ikantsi harumwa ye Assemblée nationale, na urenge zidjiriyo harumwa ye Assemblée nationale, na uwania harumwa ye Assemblée iyo ye démocratie, na uwania maraya, no mwendesho no hentsi. Parti Orange idjihantsi parti ikao yo propose, yo tsanga fikira harumwa yentsi, na yo tsena yo urumia ze swilaha zahayo, no emwanantsi ya djuseshe iswa pwengayi. Ritamani leo rionane nasi nanyi, idje rimoneseni, pvanu harumwanyi mshinde mtsambaze ze fikira zahatru, apvo ze point de vue zahatru, ulawana ne zisuala zidjiriyo harumwa yentsi wakati rilo nao. Suala wakati rilo nao unu, ngapvo suala ndraru zi zatsongeza ramparani leo, ili mdje mrenge ze fikira izo mzitsambaze, mdjuze maraya ze fikira izo, enamna e Orange wayizona. Handani, nde barua yandzihwa ne Front Commun Élargi, yakaupvoshewa e raisi wa daula le 16 mars 2023. E barua iyo wiyo idjibulwa par une lettre numéro 23 257 du président le 21 mars 2023. Ipveshewa secrétariat exécutif wahe Front Commun. Nane déclaration yatolwa ne Front Commun des Forces Vives Comoriennes le 26 mars 2023. Wenge harumwa ze point izo zo ndraru, ngasi ne point de vue yahatru, ikao ngarandzao e point de vue yahatru idjulihane no wandru wontsi pia. Nge à travers vous, ngaridjo tsaha e Makomori wadjuwe ze point de vue yahatru, yo nde sha tsunga raka mparani leo, idje rimoneseni enamna e point de vue yahatru ya ezo suala izo zo ndraru. Nde barua yandzihwa le 16 mars ne Front Commun, yapvoshe président de la République, président de la République yaidjibu le 21 mars, yaudjibu e barua yerewa, ya raru nde déclaration yatolwa le 25 mars 2023. Rangi harumwa za izo ngasina opinion yangu ya djone, ngeri mparani, ili ridje rimdjuzeni opinion yahatru, pvanu mshinde mritsambaze ze suala iyo, pvanu maraya ne mahala pia. Ngamdjuwa ukaya e parti Orange, yo parti ikao ikantsi, haina mbwana idjo hudja, haina zidjo djiri harumwa entsi, idjihundre présent. Ne ulawana ne suala yinu, rirenge miadi yoka ngaridjo onana neze parti politique zilo harumwa entsi, udjimlifu wazo, na neze organisation za société civile ya Komori, ngaridjo tsaha rionane nao. Sha kayina utosha yapvo, rirenge miadi na ukaya rionana neze ambassade zilo Komori, zidjeni zilo pvanu waonese point de vue yahatru pvatru. Nane président de la République ngaridjo onana naye, ili rionese point de vue yahatru. Harumwa ze barua yahe Front Commun ne mdjawabu yaonika, eba tsunga fikiriyo dje. Apvo nge haizo, ntsuka mli hakuu, ngamdjo sise mwanama, mwanangu Mbaye, yamoneseni point de vue yahatru haina barua yawo, haina déclaration, haina déclaration, yamoneseni point de vue ya Orange. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kwezi wa Komori kao ngamdjiundrao hunu ndani, nanu wa Komori kao ngwao pvondze. Kwezi ma journaliste kao ngambaliao ze ndrongoo zinu huziwaswilisha harumwa wakazi. Kwezi madhwamana wa daula, ro walio, ro wakaya. Kwezi itengwe djitukufu. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama nde namna mze yazionesa pvanu, parti Orange kaidja paro lala, wakati kao ilazimu wandru wadjuhe. Apvo nge rimparani pvanu, ili ridje rimoneseni mbapvi, heli kao ye parti Orange ngiyo harumwa zila falki, ne hawa ya siasa ikao ndo iliyo, na ula mtsango wahao, harumwa ula mkondo ne maendeleo ya idaula yahatru no wakazi. Apvo nge ngapvo ze nukutwa ndraru ikao zionesana pvanu, handani yahusu barua ikao ipveshewa mhuu wa idaula ikao yende mhuu wahe Union Africaine, yapvehwa ne Front Commun Élargi, yahushemeza, ionese ukaya pvanu wakati wo pvanu waswili, ngilazimu wandru watsanganyihe, haina mndru yatowe mtsango wahahe, ili riundre shawiri ya huwaswili harumwa voti za halali, za amani, za mdjitekelezo, ikao wa Komori ngwadjo amini ukaya zinu voti za sabuzi. Apvo nge baada ya barua iyo ipvehwa, yapvo kungwa ipvendza parti Orange, lazimu pvatru rionese ila heli kao ndo rairenga. Heli kao ndo rairenga handani handani. Pvanu ngapvo mhitalifiano fikira, harumwa ze janibu mbali na mbali za kisiasa. Sha ngapvo mbapvi wo ikao ngeritsanganyao pvadzima, ani nde mahaba yahe ntsi. Mahaba yahe ntsi, ya ukaya tsina, ndizo kao yontsi ikao hafarikishwa nao, sha yao haina parti, haina mouvement, haina wandru pia, ngayiritsanganyao. Apvo nge parti Orange ono ka baada ya barua iyo ipvehwa, ngaritosao jitihadi iyo, neze fikira izo, za hufanya barua ipvehwa, na ukaya parti Orange ngiyo tayari isaidie, ihendjeze fikira, ili wandru wakubaliane, ukaya endziya ya kweli nde ya hutsanganyihe namna iyo, wandru washawiriane, wandru wawaswili, ili ze voti ziparihanihe harumwa endziya za uhalali. Barua iyo ifanyiwa le 16 mars, aho mwezi lunu, yapvo parti Orange idjo handza ze parti mbali na mbali, rezilo za kiraya, yaani zilo indépendant, ze privé, na nde société civile, wandru watsanganyihe pvadzima, wandru wafikiri e taratibu hindrini, wandru wadjo zifanya, e ala hindrini, e zana hindrini, ya lazimu wandru wazitsanganye, no ili ze voti zipvire harumwa ndziya za uhalali, za amani, za usalama. Apvo nge harumwa point iyo, parti Orange, karitsi tengwe mbili, ngasi tayari ya usaidia zifikira izo, na si ngaritsahao haina parti, haina wandru, wadje, wandru watsanganye pvadzima, ili wandru wahundre shawiri ya amani, ya hele swala lile. Barua inu ikaudjibulwa ni mhuu wa daula, mhuu wa Union Africaine. Barua numéro 23-257/PR. Ikao iyo ipvehwa, ikao udjibu le 21 mars. Barua iyo, rais wa daula Ngarishukuriyao ha ukaya handani handani hafanya utratufu haku, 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 ho idjibu. Kadjalaliza, sha baada ya idja, haidjibu haraka. Ye za pvili rishukuriyao, nda ula ukaya hamba nge tayari yasaidiye, yatiye ze fikira zontsi piya, no ili wandru watsanganyihe, watsange pvadzima, yasaidiye, no ili ye amani yahe ze voti zinu ikaye, ze nukta zidjo uparaniha zike za uhalali, ngena utayarifu. Apvo nge apvo ngarishukuriyao e mhuu wahe daula, ngarishukuriyao bo Mngwayipvendza, o ikao ndo nda zifikira izo. Sha yapvo sisi parti Orange ngaritiyao mhono harumwa ula mjadidisho fikira, harumwa ula mjadidisho mwelewano, wandru warentsi ze clan za hunu na hunu, sha wandru watsanganyihe, no ili ikaya o wakati udja, wandru wake harumwa ndzia za ushinda wandru waswilishe hezi la janibu mbali na mbali, ikao ndo ya lazimu wandru wake pvadzima, wafanye mpango mdzima, ili wandru wafikiri ukaya o wanantsi, kwatsina wandru eka tsi ndasi, ni amani yahe ntsi yatru inu ngaridjo uzisiwa. Harumwa ye nukta ya raru, ufanyiha déclaration, ikao ifanyisha le 25 mars, l'ONU, ikao ifanyiwa ne secrétaire exécutif wahe Front Commun, ikao baada ya baruwa iyo, déclaration iyo, ngapvo interview yahe délégué chargé wahe hifadhwi ya daula, yakaurudia jadidishe ukaya rais, ngamumniko ntama uka rais wa daula, ngudjo dunga ze fikira zinu, ngudjo tsanganya wanadamu wontsi pia, kana utazamu, sha ngudjo tsanganya ze janibu zontsi pia, no ili yadjibu yala mautadjio yaho wa Komori, yadjibu ye mautadjio yahe ze voti zinu, ukaya unusi inu événement muhimu haku, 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 haini mndru yake uplasini haye, wandru wakubaliane, wende pvadzima, no ili amani yahe ze voti, ye transparence, ye liberté zikaye harumwa ze voti zinu, ili ye ntsi yatru idjo roha harumwa ze taabu ikao ndo zilio. Za dunga apvo mwisoni yapvo ndo uka, zo nisawa ne mze uka e parti Orange ngasi tayari. Nasi ngariparao ze parti zamba ramba opposition plurielle. Ha, wadje watsanganyihe pvadzima ne diaspora, watsanganyihe pvadzima ne société civile, watsanganyihe pvadzima no wakazi, ili wandru washinde wahundre shawiri harumwa e maesha ya Wakomori. Na eka wandru wakantsi namna iyo tsena, wandru wado fikiri maesha ya Wakomori yalo madziro, wandru watso do fikiri zenu zahe ze élection bahi, sha wandru wafikiri maesha namna ikao ndo yalio, udziro ikao ndo yalio, nge wandru wandjie harumwa e fikira yahe ze voti, mana apvo ndo maesha yadjo ushinda yake jadidi, yake mema. Apvo nge ngaridjo hufanya haina nontsi pia ritsanganye wanadamu wontsi pia, ribande ula mtsango wahatru, ikao ngamdjo uka ye parti Orange. Inu parti ikao ngiyo na ma élus, ngiyo na ma députés, ngiyo na ma maires, ngiyo na ma conseillers. Inu parti ikao yo parti ya zitrendwa. Yo parti ya irumbi ya hwangalia enda zipvi ya lazimu rizidunge, no ili wakazi wa Komori waone kwa kweli wandru wanu ngwaona fikira mshindzi za ushinda zibalie ye ntsi yahatru. Apvo nge e parti yahatru yo ngona ma élus wao ikao, wowo, ndizo hamba wazitrendwa, wowo wamdjitoleo, sha wowo wa opposition tsena, wowo wa opposition, sha opposition ikao ngiyo justifiée, opposition ikao ngiyo libre. Voilà. Ngiyo libre. Yo ndo pvanu ikao nge tafautishao ula uwezo, ula upvezo wa matso, waheze janibu za siasa zindrwadjina. Apvo nge apvo ngaridjo upara emakongomanyo, emabewa, emakongomanyo ya pvondze ikao ngwawakili entsi yahatru inu. Rudi ripare ni mhuu wa daula, rende raonese ula mtsango wahatru, ne zila démarche ikao ndo loni izo rifikiri ura djuhandza yentsi waswili, randzi ndo harumwa ze élections zinu zike za kweli, ngeridje harumwa la maesha madziro ikao Wakomori waenshiwo haina usiku, haukaya ika karidjafanya, kapvatsi wanu djufanya. Ringe, kwezi, ngamtsaho samaha, ika itso katilatiza mbaba hanu harumwa ze nukta ikao ndo nanikiwazo na wakiliwa ne parti inu nidje nizitekeleze pvanu. Sha ndo ukaya wo lewo milango ibuha, ukaya ngarombo Mnyezi Mungu, ze doni ya nyumeni inu ikao ngendo ya parihanihe, ritsanganye pvadzima, e parti Orange rike pvadzima, ili rishinde riwaswilishe ntsi yahatru, insha Allah, amin, wa ma ala rasuli illa balaghul mubin. Sa, wasenyu ngaridjo msumeyani. Ha? E texte. Maswala. Ngasema point de presse, nkati yanu. Ngaridjo mkudiye mwananya. Endelea, kwezi. Yes, ngamsomeyeni ze fikira. Tsanga harumwa ya ujimlifu wahe izo ramba pvanu. Mesdames et messieurs les journalistes des différents médias, merci d'avoir répondu à notre invitation pour ce point de presse. Nous avons souhaité vous rencontrer pour communiquer et informer à travers vous l'opinion sur des sujets d'actualité nationale, notamment sur les points suivants. La lettre du Front commun élargi du 16 mars 2023 adressée au président de l'Union des Comores. La lettre numéro 23-257/PL du 21 mars 2023 adressée au secrétaire exécutif du Front commun élargi sur la déclaration du Front commun élargi des forces vives comoriennes du 26 mars 2023. L'objectif de ce point de presse est donc de partager le point de vue de notre parti sur ces questions. Mais auparavant, je voudrais saisir cette occasion pour rappeler l'engagement du parti Orange à œuvrer constamment en faveur de la paix et de la cohésion nationale. C'est pour cette raison que, aussitôt après avoir pris connaissance de la lettre adressée par le Front commun élargi le 16 mars 2023 au président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine, Orange a salué l'initiative et a réagi par la voix de son porte-parole. Sur la lettre du Front commun élargi du 16 mars 2023, adressée au président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine, Orange est persuadé que malgré nos divergences, nous avons tous et toutes une chose essentielle en commun qui nous unit, l'amour de notre nation. Notre parti réitère donc son soutien à la démarche suivie et aux propositions faites par le Front commun élargi sur les libertés et sur les autres manières relevant des élections. Dans ces circonstances, Orange est disposé à apporter sa contribution pour accompagner cette démarche dans la mise en œuvre des modalités pratiques pour un processus électoral qui sera accepté par toutes et tous, afin de préserver la paix, la stabilité et la sécurité indispensables à toute action sincère en faveur du développement du pays. Sur la lettre numéro 23-257/PR du 21 mars 2023 du président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine, adressée au secrétaire exécutif du Front commun élargi, Orange salue à ce sujet la réaction rapide du président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine pour sa clairvoyance qui a consisté à répondre favorablement à la lettre du Front commun d'une part et d'autre part sa disponibilité à examiner avec les acteurs politiques du pays toutes les voies de nature à garantir des élections libres, transparentes et démocratiques dans notre pays et dont, pour cela, les résultats seront acceptés par tous. Il est donc temps que les acteurs politiques se retrouvent et se parlent pour échanger sur les problèmes touchant de manière générale à la vie de nos concitoyens et sur les questions de gouvernance électorale comme dans les autres matières. Par rapport au processus électoral, il va falloir aux acteurs politiques d'aller hardiment et sincèrement entre Comoriens vers des solutions sur la base d'une démarche commune, ouverte, sincère et respectueuse de tous, qui implique tous les acteurs politiques de l'intérieur du pays comme de la diaspora, ainsi que les organisations de la société civile. Conscient que l'opposition est plurielle, Orange appelle donc les autres groupements politiques indépendants et la diaspora à adhérer à la démarche du Front commun élargi en déplaçant les clivages stériles qui ne peuvent que constituer autant d'handicaps dans notre volonté commune d'aller de l'avant. Orange appelle également et solennellement les leaders politiques et d'opinion actuels, actuellement à l'étranger, à revenir au pays pour qu'ensemble nous prenions à bras-le-corps les problèmes et construisons un avenir meilleur pour le pays. Sur la déclaration du Front commun élargi des forces vives comoriennes du 25 mars 2023, le parti Orange a pris connaissance de la dernière déclaration du Front commun élargi des forces vives comoriennes du 25 mars 2023 et de l'interview du délégué chargé de la défense nationale dans laquelle ce dernier affirme que le président va apprécier la démarche du Front commun élargi et prendra les mesures appropriées pour le bien du pays. Orange attend donc avec impatience les réponses qui seront apportées. Dans tous les cas, notre parti estime qu'il est primordial et urgent d'aller vers des solutions courageuses visant à encourager la mise en place de mécanismes de transparence opérationnelle et de sécurisation d'un bout à l'autre du processus électoral qui permettent aux Comoriens de reprendre confiance au processus électoral. Cela avant toute prochaine échéance. Il estime que la nouvelle démarche commune voulue par toutes et tous, pour être véritablement opérante, doit être assurée de la garantie que les opinions de toutes les parties prenantes seront prises en compte avec le sérieux s'impose et dans le respect scrupuleux des uns et des autres. Le parti Orange, étant une formation politique légalement constituée, siégeant aussi bien à l'Assemblée nationale que dans les assemblées délibératives communales, demeure fidèle à sa démarche de force de proposition et d'action d'opposition parlementaire libre pour le bien-être de la démocratie, de notre concitoyen et au service du développement de notre pays. Enfin, Orange porte à la connaissance de tous qu'il s'emploiera à rencontrer les acteurs politiques et les organisations de la société civile pour faire part de ses points de vue, partager son expérience en la matière et en mettre et à mettre ses propositions au profit de cette nouvelle donne qui semble s'ouvrir au pays. Dans ce même ordre d'idées et pour ces mêmes objectifs, il engagera des démarches pour rencontrer les chancelleries représentées dans notre pays, ainsi que le président de l'Union des Comores et président en exercice de l'Union africaine. Je vous remercie. Oui, c'est juste une précision, si possible. À défaut, il y a question comme ça. Comme ça, une précision, si possible. Une précision. On va comme ça, comme ça, voilà. Ah. Hausa rikupe, sha we mtso hamba bahi.